Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke mamata ai heʻetau channel pea ke subscribe mai muʻa ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ki he huafa ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e huafa eni ʻo e ʻOtua ʻoku fakasiʻisiʻi maʻu pē ha lau ki ai. ʻA ia ko e huafa ʻo e ʻOtua ʻoku ngāueʻaki he tohi Fakahā, ʻoku meʻa ko e tohi Fakahā pē. Ka ʻoku fengāueʻaki ʻaupito e huafa ko eni pea mo e huafa ʻo e ʻOtua he tohi ʻEkisoto, pea ko e vahe 3 veesi 14, ʻoku mou maheni mo ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pehē ko au, ko au ai pē. Ka ko e vahe ʻuluaki, Fakahā vahe ʻuluaki veesi 8 ʻoku pehē ai: ʻOku folofola mai ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai mo ka haʻu, ko e aoniu ia. ʻE ngata ai ka ko e hā pē he vahe 4, veesi 8, ʻoku ne pehē ai, ʻa ia ko e hū eni ko ē ʻoku fai ko ē ʻi langi, he ngaahi meʻa moʻui ʻe fā ko ē ʻoku nau ʻi he muʻa taloni, ʻoku nau pehē, ʻEiki māʻoniʻoni, ʻEiki māʻoniʻoni, ʻEiki māʻoniʻoni, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua, ko e ʻEiki aoniu, ʻa e ʻAfiona naʻe ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai, pea ʻoku haʻu. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki he fakakaukau ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai, pea naʻe ʻi ai, pea mo ka haʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe valu ʻoku fakahinohino kiate kitautolu, ka ko ʻena fekauʻaki ko ē pea mo e ʻEkisoto vahe 3 veesi 14, ko e huafa ko ē ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ʻuhinga ko au, ko au ai pē. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ko au pē he ʻaho ni, ko au ʻapongipongi, ko au he kuohili. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe ke pehē ke liliu, meʻa ko ia ai pē. Ko e ʻOtua ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe valu ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko ia pē naʻe ʻi ai, ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai he kuohili, mo ka haʻu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Naʻe ʻi ai pē ia ʻi ʻitāniti ʻo talu mei muʻa. Pea ʻe toe ʻi ai pē ia ʻi ʻitāniti ʻo fai atu ai. Pea ko e meʻa mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi, ko e hā ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi fehuʻi fakafihi ko ē ʻoku faʻa fai ko ē ʻe he kau filōsefa pehē, ʻō, ko hai naʻa ne faʻu e ʻOtua? Toe ʻilo pē ko e ʻotua faʻu, ʻoku ui ia ko e ʻaitoli, ko e ngaahi ʻotua faʻu ia. Ko hotau ʻOtua naʻe ʻikai ke faʻu ia ʻe ha taha, pe ʻe ha meʻa. Ko hotau ʻOtua, ko ia naʻa ne faʻu e meʻa kotoa pē, naʻe ʻikai ke faʻu ia ʻe ha taha. He ʻoku ʻi ai ia he ʻaho ni, naʻe ʻi ai ia he kuohili, pea toe ʻi ai pē he kahaʻu, ʻoku taʻeliliu hono ʻulungaanga. ʻOku ʻikai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Naʻe ʻikai ngaohi ʻa hotau ʻOtua, naʻe ʻi ai pē ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he Tohi Tapu ia ʻo fakahinohino mai kiate kitautolu pe ʻoku fēfē ʻetau ʻilo ko e ʻOtua. Kamata pē Tohi Tapu ia ʻi he kamataʻanga, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Sio, ʻosi ʻi ai pē ʻOtua ia ʻi he kamataʻanga, he koeʻuhi ko ia pē naʻe ʻi ai he kuohili ʻi ʻitāniti, ko ia pē ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, ko ia pē ʻi ai he kahaʻu. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu ai, ko ia ʻoku ʻi ai e mafai ko ē naʻa ne fai ʻaki ʻa e fakatupu, he koeʻuhi ko e fuʻu mafai ia ʻoku tuʻu maʻu pē. Ko hono ua, ʻoku ʻikai te ne fakaʻau ke motuʻa ke pehē ʻoku mole hono ivi. ʻA ia, naʻe ʻi ai he kuohili, ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, ʻi ai pē he kahaʻu. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke ʻalu e ʻaho pea hoko ʻo motuʻa. Ko au ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue naʻa ku lava fai he kuohili, ʻoku ʻikai ke toe lava fai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke pehē ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke mole hono ivi ʻoʻona. Ka ʻoku talamai ʻe ʻAisea vahe 40 kiate kitautolu, ʻoku ne foaki ʻe ia ʻa e mālohi mo e ivi kiate kinautolu kotoa pē ʻoku vaivai, he ko e ʻOtua taʻengata ʻa hotau ʻOtua. Ko hono tolu, ʻoku ʻikai te ne liliu, pea ko ia ʻoku falalaʻanga ʻene folofola kotoa pē. ʻOku ʻikai ke liliu hono ʻulungaanga. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻa ne tala ko ē kia Mōsese ʻo fekauʻaki mo e fakasōtoma, ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu. ʻOku ʻikai pē ke toe liliu, ke pehē ke aʻu ki he ʻaho ni mo e talamai ʻe ia tokua ko e meʻa kehe eni ʻoku tau fai ʻe tautolu he ʻaho ni. Ko e ʻOtua pē ko ē naʻa ne tala ki he ʻaposetolo ko Paula ke ʻoua ʻe malanga pe faifekau e kau fefine. Ko e ʻOtua tatau pē ko ē naʻe ʻi ai, ko ia pē ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, ko ia pē ʻi ai he kahaʻu. Ko ia ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fai ʻaki hono finangalo, fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Ko ia ko ē naʻa ne fekau e kau fefine he ʻaposetolo ko Paula ke nau ʻai e fakaʻilonga ʻo e puleʻia ʻi honau ʻulu, ʻa e veili. Ko ia pē naʻe ʻi ai he kuohili, ko ia pē ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, pea ʻoku kei tatau pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hono tuku ʻe he siasi e fatongia ko ē ke pehē kuo liliu e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ko e mimio pē ʻe he kakai ia e fekau ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei tatau pē ʻa e ʻOtua ia ʻaneafi, he ʻaho ni, mo e kahaʻu, he ko ia pē naʻe ʻi ai, ko ia pē ʻoku ʻi ai, ko ia pē ʻoku ʻi ai he kahaʻu, ʻikai ke ne liliu ko ia ai. ʻOku mātuʻaki falalaʻanga ʻaupito ʻene ngaahi folofola. Ko hono fā, ʻoku ʻikai te ne fiemaʻu ia ha meʻa ʻe taha meiate kitautolu. Talamai ʻe he Saame 50 kiate kitautolu, ka ne u fiekaia, ka te u tala atu ʻe au kiate kimoutolu. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tau pehē ai ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua meiate koe hoʻo paʻanga, hoʻo misinale? ʻOku ne fiemaʻu meiate koe ha faʻahinga foaki tokua, koeʻuhi ʻoku ne fiemaʻu ia koeʻuhi ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi koe. ʻOku ʻikai ke pehē ʻe tautolu, he koeʻuhi ʻoku moʻui pē ʻOtua ʻiate ia pē. Ka ne u fiekaia, ka te u tala atu kiate koe hoʻo ʻaʻaku. ʻaʻaku e ngaahi moʻunga mo e fanga pulu ʻe lau afe. ʻOku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ne fiemaʻu ia ha meʻa ʻe taha meiate kitautolu. He ko ia pē naʻe ʻi ai ʻaneafi, ko ia pē ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, ko ia pē ʻe ʻi ai ʻapongipongi. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ia ʻoku tuʻu maʻu, ʻo ʻikai ngatovai. ʻOku ʻikai ke liliu, ʻoku ʻikai ke ʻosi hono ivi, ʻoku ʻikai te ne fiemaʻu ia ha meʻa meiate kitautolu ke pehē ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni meiate kitautolu. Mole ke mamaʻo. Ko tautolu ʻoku tau fiemaʻu hotau ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko hono nima, ʻoku ʻikai ke ne ʻafio ʻe ia ʻi ha fale kuo langa ʻe ha tangata. Ngāue vahe 17, ʻoku lea ʻa Paula ko ē ʻi ʻAtenisi pea ne pehē, ko e ʻOtua ko ē ʻoku mou hanga ʻe ʻAtenisi ʻo ʻai ko e ʻOtua, mo ha ʻOtua teʻeki ʻiloa. Tuku ke u fakamatala, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻikai ke ʻafio ia ʻi ha fale langa ʻe ha nima ʻe ha tangata. Kāinga, ko ʻetau sio ki he ngaahi lotu lalahi ko ē ʻo māmani, ʻoku ʻi ai honau ngaahi fale temipale ʻonautolu. Ko e temipale Hinitū, ko e temipale Puta, ko e temipale Māmonga. ʻA hono ʻuhinga, ko e ngaahi ʻotua mate ia. Ko e ʻotua mate pē ʻoku ne fiemaʻu e fale ke nofo ai. Ko hotau ʻOtua, ʻOtua moʻui, talamai ʻe ʻAisea vahe 66, ʻoku ʻafio ʻi langi ko hono tuʻunga vaʻe ʻa māmani. Ka meʻa te ne fiemaʻu ai ha fale ke ʻafio ai. Lahi pē ʻeku fanongo ki he ngaahi ʻai langa fale lotu ko eni muli ni pea mo Tonga naʻa nau lau ko e langa temipale. Mou meaʻi, ko hoʻo langa e fale lotu ʻoku ʻikai ko e temipale, ko hoʻo langa ē ko e fakamalumalu ʻuha. Ke maluʻi e kakai mei he ʻuha. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua fakamalumalu ʻuha. Ko e ʻuha ē ko e meʻa ia ʻaʻana. Pea tala ʻe hai ʻe pehē ke viviku ia ʻi he ʻuha he tala ʻe he tapu mo ia. Ko hotau ʻOtua ko ē naʻe ʻi ai, mo ʻoku ʻi ai, mo kahaʻu, ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai, pea mo kahaʻu. ʻOku ʻikai te ne fiemaʻu ha meʻa meiate kitautolu, pea ʻoku ʻikai ke ne ʻafio ʻi ha fale langa ʻe ha tangata. Ko hono temipale ʻa koe mo au. Ko hono temipale ʻa e lotolotonga ʻo hono kakai. He ʻoku ʻafio he lotolotonga ʻo hono kakai, ko hono temipale pea ʻoku ʻafio hotau loto. ʻA kitautolu ko ē ʻoku tau talangofua tauhi ʻene ngaahi fekau, ne folofola ʻe Sione vahe 14 veesi 23. Pau te mou ʻofa kiate au, tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, te ma omi au mo e Tamai ʻo ngaohi homa nofoʻanga ʻiate koe. Sio? Ko e temipale ʻo e ʻOtua ko e kakai ʻoku nau fakaongo ki hono leʻo ʻi heʻene folofola. ʻAho ni ko e taha pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau sio ʻoku hē e siasi, ko e ʻikai ke kei fakaongo e siasi ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Meʻa kau ki he fakasōtoma, meʻa kau ki he malanga ʻa e kau fefine, meʻa kau ki he ʻai veili ʻulu ʻa e kau fefine, meʻa kau ki he taki ʻa e kau tangata. ʻIkai ke tau kei fakaongo kitautolu ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ko hono ono, ʻoku ʻikai ke tauhi hotau ʻOtua ʻatautolu ʻe ha nima ʻo ha tangata. Sio maʻu pē ʻoku faʻa lele atu ki he ngaahi fonua ko ʻĒsia, ki Taileni, mo e ngaahi feituʻu ko ia, tuku maʻu pē kiʻi peleti meʻakai ʻi muʻa he fuʻu ʻīmisi ko Puta. Ko e hā ʻoku fiemaʻu ʻe Puta ke fafanga ia? Ko e hā ʻoku fiemaʻu ia ke tauhi ia ʻe he nima ʻo ha tangata? Ko hotau ʻOtua ʻoku moʻui ʻiate ia pē pea ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ia ha meʻa ʻe taha meiate kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava ke ʻosiki ʻene koloa ko ē ke foaki kiate kitautolu. ʻA e koloa ʻo e meʻakai, koloa fakalaumālie, ʻa e ngaahi koloa fakasino, ʻoku lava hotau ʻOtua ke foaki e ngaahi meʻa ko ia kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tauhi ʻe he nima ʻo ha tangata, ka ʻoku ne tauhi ʻe ia ʻa e kakai kotoa pē. ʻAho kotoa pē ʻoku fakaʻolo ʻene laʻā, fakaʻuha ʻene ʻuha. ʻAho kotoa pē ʻoku ne fafanga e fanga kiʻi manupuna ʻo e ʻatā, fakateunga e lili ʻo e vao. Talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, kapau ʻoku pehē ʻene tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻi heni he ʻaho ni pea tutu ʻapongipongi, huanoa kimoutolu, ʻa kimoutolu naʻe fanga sipi tokosiʻi. Mahino, ke mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana. ʻIkai ngata ai, hono fitu, ʻoku ʻikai ke holo hono ivi. Naʻa tau lave pē ki ai ʻanenai hono mālohi. ʻOku ʻikai ke holo hono ivi, ka ʻoku lava ia ke ne tokoni kitaua ʻi heʻeta ngaahi vaivai. Ko hono ʻuhinga ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 4 veesi 14 ki he 16. Hepelū vahe 4 veesi 14 ki he 16. Ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi. Ko e taloni ia ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e taloni naʻe tuʻu ʻi ʻolunga he funga puha ʻo e fuakava. Tau ʻunuʻunu atu mālohi ki ai ʻo kole ha kelesi mo ha meesi ke tokoni kitautolu. ʻOku ʻikai ke holo hono ivi ʻoʻona. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo fakaivia kitautolu he taimi ʻo ʻetau vaivai. Pea ko hono valu leva, ʻoku moʻui ʻiate ia pē. Naʻa ʻosi lave pē ki ai ʻanenai. ʻOku moʻui ʻiate ia pē. Ko hotau ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ha meʻa ʻe taha meiate kitautolu. Ka ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa hotau ʻOtua he ʻoku moʻui ʻiate ia pē. Ka mou ʻilo ko ʻene moʻui ʻiate ia pē, te ne lava ke fakamoʻui kitautolu mei heʻetau mate. Te ne lava ke fakamānavaʻi kitautolu ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Ko hotau ʻOtua, ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai, mo kahaʻu. Ko hotau ʻOtua, ko ia naʻe ʻi ai, pea ko ia ʻoku ʻi ai, pea ko ia ʻoku haʻu. ʻEiki, tokoni mai muʻa kiate kimautolu ke mau tui pīkitai kiate koe. Fakafalala ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē kiate koe, he ʻoku taʻeliliu ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui.